Садра фарисейри Аллагьдин Пачагьвилин вахт мус алукьда лагьана хабар кьурла, Исади жаваб ганай: Аллагьдин Пачагьвилин вахт вилериз аквадай жуьреда алукьдач. Я квез ингье, им Аллагьдин Пачагьвал я, я тахьайтӀа килиг, ана авайди Аллагьдин Пачагьвал я лагьана, адакай хабарни гудач. Ингье, Аллагьдин Пачагьвал куь арада авайди я. Ада тилмизриз мад хълагьна: Йикъар къведа хьи, Инсандин Хцин баркалладин са югъ хьайитӀани, квез акваз кӀан жеда. Амма ам квез аквадач. Квез садбуру: ингье, Инсандин Хва ина ава лугьуда. Муькуьбуру: ангье, ам ана ава лугьуда. Куьн абурун гуьгъуьна гьатмир, я абуру къалурзавай патаризни фимир. Цавун са патай ягъайла, муькуь пад экуь ийидай цӀайлапан хьиз, Инсандин Хва атана акъатда. Амма сифте Инсандин Хцикай и несилдин инсанри кьил къакъудда. Ам гзаф азиятрик акатун лазим я. Нуьгьан девирда гьикӀ хьанатӀа, Инсандин Хва элкъвена хтай девирдани гьакӀ жеда. Нуьгьан девирда ам гимидиз акьахдалди, вирибуру незвай, хъвазвай, папар гъизвай, гъуьлуьз физвай. Амма дуьньядал яд акьалтна, вири терг хьана. Гьа икӀ Лутан девирдани незвай, хъвазвай, къачузвай, маса гузвай, тарар-тумар цазвай, дараматар эцигзавай. Амма Лут Садумдай экъечӀай юкъуз, Садумдал цавай цӀайни гугурд квай марф къвана ва вири тергна. Инсандин Хва пайда хьайи юкъузни гьакӀ жеда. Гьа юкъуз кӀвалин чӀередал вуж хьайитӀа, ам кӀвале авай шейэр къачуз эвичӀ тавурай. Вуж чуьлда аваз хьайитӀа, ам элкъвена кӀвализ хтун тавурай. Лутан папан кьилел атай мусибат рикӀел хкваш. Вуж вичин чан хуьз алахъзаватӀа, адавай ам къакъудда. Ни вичин уьмуьрдилай гъил къачуртӀа, адан чан сагъни жеда. За квез лугьузва: гьа йифиз кьве це мисик жеда, абурукай сад къахчуда, муькуьди тада. Кьве папа са регъве техил регъведа, абурукай сад къахчуда, муькуьди тада. Исади лагьай и гафариз яб гайидалай кьулухъ тилмизри адавай хабар кьуна: А крар гьина хьун лазим я? Гьинал леш алатӀа, — жаваб гана ада, — гьанал къузгъунарни кӀватӀ жеда.